ja täna räägime siis energiatööst ja räägime FFT tehnikast ja räägime FFT akadeemiast. Ja nii tore, et olete tulnud kõik vaatama mind, kuulema mind. Ja kordan siis veel korra üle, et paljud on seda kuulnud, aga äkki on jäänud niimoodi, et kellegile arusaamatuks veel, et kõik on energia. Kõik on energia, meie mõtted on energia, meie tunded on energia, meie keha on energia, kõik on energia. Ja kui sa sellest veel aru ei saa, siis selle kohta võib igalt poolt lugemist otsida, tutvuda sellega. Ja sellepärast on siis energiatöö huvitav, et see aitab siis teha muutusi. Ja miks vahel ei toimi siis mingisugused asjad, mingid manifesteerimised? Et me võime seda vaadelda siis ka sedasi, et miks ei toimi näiteks see, kui sa kogu aeg kordad endale positiivsed affirmatsioone, aga energiatööd sinna juurde ei tee. Siis on lihtsalt selline olukord tekib, kus sa sisuliselt nagu valetad endale. Ehk näiteks, kui paljud ütlevad sulle, et oh, mõtle positiivselt, et lähed nüüd hommikul peegli ette, hakkad endale kordama, et oh, ma olen nii äge, ma olen nii ilus, ma armastan ennast väga ja et ma olen rikas ja laia naeratuse saatel vaatad endale otsa, aga kui sinu ei ole seal taga seda tunnet, ehk sa ei too seda oma energiasse, siis sa valetad ja sinu alateadvust sa haneks ei tõmba, siis sul mitte muffigi ei toimu absoluutselt ja sellepärast sa võid ka näiteks käia näiteks psühholoogi juures aastaid, aga sul see tulemus siis otseselt ei muutu ja sul läheb kergemaks mingil määral. Aga jah, et see suur selline shift ei pruugi siis ära toimuda. Sellepärast, et sa ajad endale udu juttu. Ja siin peab nüüd natukene teistmoodi sellele lähenema, et meil ongi vaja tegelikult ajada seda udu juttu endale. Aga seda udu juttu me peame uskuma. Ehk me peame endale sisuliselt nii hästi valetama, et me müüme selle endale maha. Ja kust nüüd tuleb siis energiatöö tegija sulle siis appi? Kas siis, noh, et mõtlengi, et kes siis energiatööd teeb, et kus siis abi saada? Energiatöö tegija, ehk siis valgustöötaja, tegelikult oma energiaga aitab sul tõsta vibratsiooni, ehk sind kõrgemasse vibratsiooni, kus nüüd energiatööd tehes juhtub selline lugu, et sul on kergem uskuda seda lugu, mida sa endale räägid ja see võib ühel toredal päeval ära shiftida. Aga on siis veel eriti šefid energiatöötajad, kellel on ka siis mingisugune tehnika, kellel on siis võimalik seda kergesti ja kiiresti teha, et sa ei pea seda nagu pikalt jamama. Sest mina näiteks tõstan sinu vibratsiooni, kui ma sinuga tööd teen ja ma ka saan sind kiiresti siis aidata. Et kohe räägime siis FFT tehnikast ka. Aga just, et sa saaksid aru, et miks sul asjad ei toimi, sest sa sisuliselt nagu valetad endale. Kui sa näiteks kordad endale affirmatsiooni või mõtled sellele kogu aeg, et ma olen miljonär, aga kui sul ei tule seda tunnet taha, et sa oled miljonär, siis sa ei saa miljonär olla lihtsalt, sest see energia on olemas, sa pead selle endale tooma. Ja energiaterapeudid, energiatöötegijad, valgustöötajad aitavadki siis seda tegelikult teha, et seda energiat sul shiftida. Sest et sul ei pruugi olla, kui sa oled madalas vibratsioonis omal jõudu ennast sinna tõsta. Et ma loodan, et see on arusaadav. Et just see, et miks siis mõned asjad ei toimi, et sa võid, ja siin on ka selline asi, et sa võid ka midagi protsessida, aga või korda nagu omal teha, aga sa mingil hetkel mõtled ümber ja liigud jälle sinna tagasi selle negatiivse poole. Ja miks meil need negatiivsed asjad nii kergesti ja lihtsalt tulevad? See ongi see. Näiteks, võtame kõige lihtsam hirm. Näiteks, sul on hirm, et sa kardad, et sa kukud eksamil läbi ja sa oled näiteks võimas energeetiliselt looja. See hirm on sul juba olemas, sa tunned seda. Ja see hirm hakkab siis looma, tooma seda sinu energiasse. Ja kui sa seda korralikult kütad, siis ta jõuab kohale, sest seda sa ei pea kuskilt otsima, see tunne on sinu sees, see hirmu tunne. Või näiteks, et ma kardan autoga sõita, et ma teen avarii. Kui sa seda kütad,
siis see tulebki sul kohale. Aga täpselt samamoodi on ka positiivse asjaga. Et kui sa seda kütad, aga sa pead saama selle tunde kätte. Ja mul oli eile jälle nii ilus üks ühele tööga, töös klient, kes ühte asja, mida ta ei olnud nagu oma energiasse üldse toonud ja kui me siis koostöös tegime ja kui ma nägin, et ta sai selle tunde kätte, et see jõudis alateadusesse, et see nagu see sära ja see avanemine, mis inimeses toimuks, on täiesti mega vaadata juba vaatepildina, sest nii kui see alateadus jagab selle matsu ära, et see on mulle võimalik, ah niimoodi ongi ja kui sa seda hakkad siis samamoodi paisutama, nagu sa paisutaksid oma hirmu, siis täpselt see asi jõuabki sulle kiiresti kohale, mida sina oma ellu tahad. Võt. Ja seda aitavadki siis teha energiatöö tegijad ja sellepärast alati soovitan siis vähegi võimalusel teha energiatööd ja seda spirituaalset poolt endas leida, sest minul oli see nii kaua kinni, ma räägin sellest täna ka natukene võibolla. Paari sõnaga vahepeal, et ega mina olen nüüd seda teinud, mis ma teen ju kõigest ainult 3 aastat ja enne seda ma olin omadega täiesti otsas, aga sellest veits hiljem. Nii et pane tähele, et see valgustöötaja, kuidas ta sind aitab? No kujutame nüüd näiteks ette, et sul on siis uskumus, tähendab sul ongi uskumussüsteem omal, eks ole, ja kui see on nüüd vigane, seal on igasugused programmid sul jooksevad, sa ei saa neid muuta. See ongi sama asi, et näiteks, et kui sa kardad ämbliku, siis sa ei lähe omal selle jutuga peegli ette, et kuule, ma ei karda nüüd ämbliku, sa kardad seda ämbliku ikka. Aga nüüd, kui tuleb siis energiatöötegija valgustöötaja, ta aitab sul selle ümber shiftida, ehk muuta seda programmi. Ja miks see ise siis alati koheselt ei pruugigi toimida, ongi näiteks see, et kui sul on jalaluu katki. Kujutate, sul on jalaluu katki ja sa ei oska midagi sellega teha. Sa ei oska ise kipsi panna. Sa ei oska kipsi panna. Mis siis juhtub? Sa isegi võid teada, kuidas sa jalaluu katki tegid, millal ta katki läks, kui valus oli, kui kohutav oli. Aga su jalaluu on katki. Ja see jalaluu võib isegi kinni kasvada ja need luuotsad võivad risti minna ja sa võid jääda lonkama terveks eluks ja see jalg võib anda valu ja reageerida ilmale ja kõik muud asjad. See jalaluu on sul katki. Mida nüüd teebki siis selles piltlikult öeldes selles näites nüüd valgustöötaja, energiaterapeut teeb siis seda, et tema paneb sinu jala kipsi, jälgib, et see paraneb ära. Aga, pane tähele siit, aga mis edasi saab, siis kogu see taastusravi sõltub sinust endast. Mm-hmm. Sellepärast, et mis siis pärast edasi saab? Energiatöö tegija annab sulle nõuande, et mis sa võid edasi teha, edasi liikuda. Et sa saad aru, et seal on siis hakata vaja jälgima ja kuulama ennast. Kas sul on vaja hakata seda jalaga tegema trenni, tasakesi liigutama ennast, et see jalg jooks järele teisele jalale, kui sul on see luu näiteks nagu pikalt paranenud. Või sul on vastupidi vaja anda puhkust. Või sa kammid kohe sealt energiatöö tegija juurest minema ja lähed jooksma nüüd tõkke jooksu. Või siis vastupidi, sa ei tee mitte midagi, sa lähed istud diivanile ja see jalg ei saa oma tugevust tagasi. Nii et sa aru, et kui sa teed energiatöötaga tööd, siis sa pead edasi ja samal ajal ka tegelema ise. Muidugi on ka toredad kliendid sellised, kes teevad aasta ringi minuga koostööd. Ehk nad saavadki aru, et neil on vaja seda tuge, näiteks iga nädalaselt või korra kuus, et me teemegi koos seda tuge, mida ta vajab. Et see luu ei hakkaks, sest et energiatöö tegija paneb selle sulle niisugusesse seisu, et pärast kiipsi äravõtmist sa isegi ei mäleta, et see luu on sul katki olnud või et sul on olnud sellega üleüldse mingisugune probleem. Aga sõltub jah, mis sa sealt edasi teed, kas sa hävitad selle ära või jätad selle täiesti sinna paika, sest meie energia muutub kogu aeg. Me peame endaga tegelema. Ja mina pean samamoodi endaga tegelema. Igasuguseid asju, igast olukord juhtub. Et loomulikult, et see on ju täiesti normaalne, aga sõltubki sellest, kas sa oskad selles olukorras midagi teha või mitte. Sest sinu energiast sõltub siis praktiliselt kõik. Nii et ma loodan, et see näide oli arusaadav, et sa saad aru, mida teevad siis valgustöötajad. Ehk nad tõstavad sind paremasse paika.
ja on ka siis erinevad tehnikakasutajad. Need, kes nüüd näiteks energiatöö tegijad, kes tõstavad sind oma energiaga, näiteks läbi meditatsioonide, teed koos meditatsioone, tõstad, seal võib võtta siis natuku pikemalt aega, et kogu asi sul, et sa olekski pikemat aega nüüd kõrgemas vibratsioonis, et sul mingid asjad jõuavad kohale. Aga on siis ka valgustöötajad, kellel on, kes kasutavad mingisuguseid protsesse ja on siis erinevaid. On valgustöötajad, kes kasutavad teiste protsesse, kes õpetavad neil, kuidas seda protsessi kasutada, mis on ka täiesti okei, sest iga valgustöötaja põhimõte ja eesmärk on see, et aidata inimesi. See on missioon, see on kutsumus, see on tunne. Nii nagu mina tunnen, et mina tahan inimesi aidata ja aitan. Et ei ole mingit muud sellist agendat seal taga. Ja siis on need valgustöötajad, kellele on siis endale alla laadinud tehnika. Ja mina siis räägingi täna teile FFT, Free Falling Technique tehnikast. Miks ma seda täna just räägin? Sest homme saab see tehnika ühe aastaseks, ütleme nii. Ja kuidas see tehnika minu juurde tuli? Valgustöötajal see ei käi siis niimoodi, et ma istun nüüd laua taha ja ma hakkan nüüd mõtlema, millise tehnika ma teen. Mitte mingil juhul, kui keegi teile sellist juttu ajab, et ta istus laua taha ja see niimoodi lihtsalt mõtles selle välja, siis ma natukene kahtleksin selles, et kuidas see käib. Ja minul algas see siis sedasi, et ma eelmine aasta võtsin ühe välismaa hästi populaarse coachi programmi kursuse, mida ma siis läbisin. Ja mul oli täitsa jama sellega, sellepärast, et ma ei saanud selle inimese nime ei paperile normaalselt kirjutatud, ega kui ma mõtlesin selle inimese peale, kes seda läbi viis, siis ma panin talle kogu aeg teise nime. Tekis see olukord, et minu hinge teejuht soovis minuga kogu aeg ühendus saada. Ja mina tegin näo, nagu ma ei teeks tast välja. Ma ei taha sind kuulata, aga tema muudku tuli. Lõpuks mul viskas siis üle, et ma ei saa aru, et mis värk on nüüd, kuidas ma ei saa inimese päris nime järgi inimest kutsuda. Siis lõpuks sai minu hinge teejuht muga tähelepanu ja see laadis mulle alla. Ja mida see tähendab? See tähendab niimoodi, et kui te kujutate ette, et helilooja. Helilooja, kes lihtsalt kõnnib metsas või tänaval või autos ja tal hakkab muusika peas käima. Lihtsalt hakkabki ketrema ja tal lihtsalt tuleb see ja see mingi teos laeb talle sõna otseses mõttes alla. Et see on natuke nüüd seda moodi. Et see on lihtsalt selline asi, millest sa ei saa mööda vaadata. Ja mulle tuli täielik info siis selle kohta, kuidas ma seda tegema pean, mis selle nimi peab olema ja millised detailid seal on. Ja see ei laadinud mulle alla sugugi mitte korraga, vaid sellel on tulnud siis juurde osad, et siin paar kuud tagasi tuli üks osa juurde ja siin alles paar nädalat tagasi veel siis lõplik finaali osa, et kuidas see protsess, mida ma inimkonnale ja inimestele pean andma, kuidas ma saan nende elu kergemaks teha, täielikus sõnastuses ja mis tegevusi ma pean selleks tegema ja kes on minu abilised selle juures, et see laadis mulle siis alla niimoodi. Ja mul on selle üle ütlemata hea meel. See tähendab seda, et ma saan seda ka teiega jagada ja olen ka siis jaganud, olete kindlasti märganud, et on olemas siis ka pisikene protsess, mida te saate kodus ise kasutada. See ei ole nüüd sugugi sellest suurest protsessist nüüd nii suur osa, vaid see on selline, kus te saate nagu endale anda sellise kiire pisikese shifti. Ja kui ma selle aktiveerin teile, siis ma annan teile kõigile kaasa sellise väikse valgusorbikese, kes siis aitab teil seda muutust teha. Ja see ülesanne, mis siis seal koduse kasutamise lehel on, seal on ka siis see annab sulle parema aru saama, kus sa oma selle jamaga oled, mis sul parasjagu on ja millest sa tahad lahti lasta. Ja piisab siis pisikesest energia nihkest, et sa saad omadega paremasse kohta. Ja mulle meeldis väga hästi siin Kaidi kommentaar, et kas ma ikka teen seda õigesti. Et Kaidi, sinu poole ongi see asi, et sa oled harjunud nüüd hoopis teise protsessiga, mis oli MPA protsess, mis on siis täiesti teisel põhimõttel toimiv, mis oli siis kannatuse baasilt, et sa pead
kogema läbi, õigemini kogemise baasil, et sa pead kogema läbi selle jama, mis sul on ja saama heasse tundesse. FFT tehnika on hoopis teine tehnika. Seal ei ole vaja shifti tegemiseks midagi kogeda ega kannatada. Et see käib supsti. Et see käib kiiresti, sest et ma kasutan ainult armastuse valgusenergiat, mis on ülikõrges vibratsioonis ja muudan selle energia ära. Et mul on see oskus. Mul on see oskus tõsta välja ja panna asemele. Nii et sa teed kõik õigesti, lihtsalt kui sul on see, et sa oled mingis vanas tehnikas kinni, siis lase see vana tehnika lahti. Et on olemas ka hoopis kiiremad ja teistmoodi meetodid ja teistmoodi võimalused. Nii et seda siis sündis siis tegelikult jah, et raksin, et aasta tagasi selline tehnika, millega ma siis olen saanud nii suurepäraseid tulemusi ja inimese aidata ja mul on selle üle väga-väga hea meel. Nii, ja kui kellegil on vahepeal mingid küsimusi, siis võib ka absoluutselt küsida mu käest energiatöö kohta. Ja kuna see tehnika on minu mõistes, nii kuidas mina seda tunnetan ja näen ja tajun hästi võimas, ja minu üks missioonidest on aidata inimesi edasi, valgustöötajaid edasi, aitama inimesi. Nii just, et ma tahaks, et see minu töö läheb ka edasi. Ja sellepärast olen ma siis loomas 1. jaanuarist Free Falling Technique FFT Akadeemiat. Ja mida see siis tähendab? Keda ma sinna ootan? Ja mis me seal teeme? See on terve aastane õppimine, kus ma siis lammutan selle tehnika sinu jaoks täiesti lahti. Õpetan sulle, mis teha enne, mis teha selle ajal, mis teha pärast, kuidas seda kasutada. Ja see ei ole siis sugugi mõeldud ainult sellistele energiatöötegijatele, nagu mina olen. Seda võib kasutada siis absoluutselt erineval moel. See võib olla ka niimoodi, et sa tahad lihtsalt ennast aidata. Kohe sügavuti tahad ennast aidata, tahad teada täpselt seda, kuidas mina seda protsessi teen. Sa saad seda õppida, ma annan sulle sealt kõik võimalike juhiseid, ja teeme päris palju tööd, 8 moodulit kõigepealt siis õppime ja ülejäänud kõik kord 6, siis sammult õppime erinevad paneelid läbi, kuidas neid kasutada ja siis teeme ka lõpuks eksami. Ja võib ka olla see, et sa tahad aidata hoopis oma peret ja lähedasi, et see on ka siis selle jaoks, et see on nendele inimestele just, kes tunnevad, et tahaks rohkem oma peret ja lähedasi aidata, kui nüüd lihtsalt ainult läbi enda. Ja et nagu see missioon tõmbab sinna poole, et tahaks seda abi anda. Nii, Kaidi küsib, fookus ei ole mitte kannatamisel, vaid lahti laskmisel. Fookus on energia kiirel shiftimisel. Ja kõige suurem fookus on positiivse energia sisse toomisel, siis FFT protsessis. Ehk kõige olulisem pool ei ole mitte lahti laskmise pool, vaid lõpptulemus, see, mis oma energiasse tood. Ehk siis vibratsioon kõrgem kui 500 hertsi. Ehk siis armastuse vibratsioonist alates. Nii et kes on seda tehnik? FFT-t saab siis leida koduseks kasutamiseks minu kodulehelt ilonasibald.ee ja kes on siis AI-terapi gruppis, nendel on ka seal see olemas ja osad olete ilusti endale selle ka siis soetanud. Nii. Ja loomulikult on siis see akadeemia mõeldud ka nendel inimestel, kui sa tahad hakata inimese aitama. Ükskõik millisel moel. See ei pea olema niimoodi, nagu mina teen. Mina tahan hirmsti rääkida teiega, mina tahan teha programme, mina tahan anda teile edasi hästi palju ja seda gruppi energia kaudu neid muutusi aidata teha. Aga see võib olla ka niimoodi, et sa tahad kodust vaikselt oma kabinetis rahulikult olla. Võibolla sa tahad teha seda oma töö kõrvale, sest see ei pea olema niimoodi, et sa poh, tuled nüüd oma töölt ära ja kohe naksti hakkadki seda tegema. Et see ei pea absoluutselt nii olema, mina ise seda ka niimoodi ei teinud. Sest et kui mina nüüd siis 3 aastat tagasi üldse siis enesearenguni ja energia värgini jõudsin, siis mis toimus minu elus enne seda? See oli katastroof, täielik.
Ma olin täiesti haige, ma olin täielikus depressioonis, mul kõik oli pahasti, ma olin tohutult pessimistlik. Mul oli peres kõik jamasti, mul oli lapsega jamasti, mehega jamasti, vanematega jamasti. Ja siis lihtsalt käis üks pauk ära, minuga juhtusid lihtsalt väga halvad asjad ja siis mul ei olnud võimalik sellest enam mööda vaadata. Ja ma nüüd möödunud aasta tulin siis oma töölt ära. Ma 25 aastat siis olen tegelikult olnud firma või erinevate firmade omanik ja ilumaailmas siis tegev. Ja olen olnud siis toonud maale hästi palju, olen kunagi isegi ilusalongi pidanud ja toonud maale just ilusalongidele asju, olnud koolitaja pikalt. Ja ütleme niimoodi, et ma olin väga hea koolitaja, aga ma sain aru, et see ma ei ole selles kogu oma töös või selles ärivärgis, ma ei ole väga edukas. Ja jumal tänatud, et see nii oli, sest muidu ma ei praegu ei teeks seda, mis ma teen, sest kui mul oleks olnud väga-väga vinge äri, siis ma ei oleks isegi mõelnud, et ma hakkan tegema energiatööd sinna juurde. Ja küsimus, kas ma nüüd pidin seda kõike siis nii kaua ootama nüüd 25 aastat või tegelikult siis 45 aastat? Jaa, sellepärast, et ma pidin õppima ära mõningasid õppetunnid oma elus. Et miks see jõudis kohale mulle alles siis 45. eluaastal? Et ma pidin siis ära õppima õppetunnid. Nii, ja kas ma oleks võin neid kiiremini õppida? Jaa, kui ma oleks vähegi viitsinud tähele panna, vähegi aru saanud, sest ütleme nii, et 3 aastat tagasi ma ei olnud lugenud läbi isegi ühtegi enesabi raamatut. Rääkimata sellest, et ma oleks teinud mingisugust energiatööd või kedagi jälginud või järginud või mul oli kodus ja et kunagi ammu riiulisse jäänud vist Luule Viilma raamat, aga ma ei olnud seda avanudki. Eks ma praegu ei ole ka lugenud neid raamatud üldse ja mõned siis ostetud vist Osho raamatud olid mul, aga ma ei lugenud neid mitte kunagi. Mis ma kunagi olin teinud, olin käinud korra aura transformatsioonis ja siis seal olid veel sellised inimeste kogunemised ja mul tundus see sellised imelik ja sellised ütleme nii nõme, et ma rohkem sinna kunagi ei läinud. No ja siis ma tegelesin hoogsalt ütleme nii kristallidega, mis siis tegid mind väga-väga haigeks, veel haigemaks kui ma olin, mis on iseenesest ju väga vahva jälle, sest et see lükkas kristallid, ma võin öelda, et lükkasid mind siia, kus ma siis tänasel päeval olen, et aga ma olin täiesti omadega läbi. Ja mis see 3 aastat nüüd elus, kui ma olen teinud seda energiatööd ja aidanud inimesi, et mida see on mulle annud? Teate, see on annud mulle, no see on sõnu seletamatu, sellepärast, et kõik mu suhted on muutunud, kõik asjad on muutunud ja see rõõm, see õnnelik olemisest, see on nii suur asi. Ja ma soovitan seda kõigil proovida ja sellepärast ma tahan seda teile ka edasi anda. Ja just nendele, kes on valgustöötajad, et ei saaksite oma klientidele seda edasi anda ja seda shifti teha ja seda muutust teha. Nii et mis mul muutus? Suhe mehega muutus täielikult. Just, et ma pidin enne veel seda, et kõik seda kadalippu läbi teha, ma veel enne pidin abielluma ja nime vahetama kõik, et jõuda üldse mingisse punkti. Ja seda oleks võinud kõik ammu enne juba teha. Lapsega. Mul olid suhted olid hästi kehvad ja temaga juhtus elus nii kohutavaid asju, et mida kellegile isegi ei taha rääkida ja mõelda. Ja ta oli üliraskes depressioonis ja nüüd on temaga kõik hästi, ta on täiesti terve, temaga on kõik korras, seal pole depressiooni jälgegi, ta ei võta juba mitu aastat ravimeid ja temaga on kõik korras ja me oleme nii suured sõbrad, et see on ilmselt ka üks selle muutuse poole suur, suur asi minu jaoks. Ja vanematega loomulikult, et ma olen saanud neid nii palju aidata, et ma tahaks muidugi rohkem neid aidata, aga ja, et isegi juba praegu, et nii palju, kui mul on olnud siis aega töö kõrvalt, et mul on väga hea meel ja meie suhted on täiesti muutunud. Et ka tegelikult sinul on võimalik seda teha. Ja sõpradega loomulikult, et kui ma enne olin siis selline vihane ja torssis ja selline kantsin sellist maski, et minukse natukene uhke olemisega, et, noh, et ennast kaitsta, sest küll ma aru sain aegade jooksul, et ma selline ülitundlik ja intuitiivne olen, aga ma just irisin seda jama endale kohale. Kui kusagilt oli võimalik probleemi tekitada, siis see probleem oli minu ümber kindlasti kohe olemas. Nii et mu sõbrad on ka läbi selle saanud siis sellise rõõmsa, õnneliku, heatujulise sõbra endale ja paneme tähele, et kõikide
sees , kes on teie ümber , siis sellised torssis , vihased , kurjustavad , pahas tujus , ka nende sees on olemas see õnnelik ja rõõmus inimene , keda on võimalik sealt välja tuua . või et kui sina oled selline , siis ka sinust on võimalik see esile tuua . Merite küsib , kuidas saad aru , kas sa oled valgustöötaja ? Vaata , valgustöötaja saab sellest aru , kui sa mingi hetk ei saa midagi muud teha , kui sa pead täitma oma missiooni või suurimat soovi on siis oma säraga aidata inimesi , ükskõik millisel moel . Ja ma toon siit veel näite nüüd akadeemiasse , keda ma siis ootan , et need ei pea üldse inimesed tõesti olema sellises mõttes valgustöötajad . Et ma tooksin ka mõned näited , keda ma olen siis kohanud siin erinevatel ka kursustel ja programmides , millega siis inimesed tegelevad . Nagu ma ikka ütlen , et kõige kihvtim on see , kui inimene leiab üles selle , mida tal meeldib teha . Ja kui sina nüüd ütled , mul meeldib joonistada või kududa , et mis ma siis nüüd sellega teen , siis absoluutselt sa saad läbi selle kasutada ka energiatööd inimeste aitamiseks . Keda ma olen siis kohanud? Näiteks üks proua Inglismaal teeb koerte agilitit ja pakub siis oma klientidele energiatööd selle kaudu, et ta oma loomaga saaks parema ühenduse. Näiteks selline asja on võimalik. Või näiteks kinnisvaramaakler, kes pakub energiatööd oma klientidele, kes näiteks müüvad korterit, et tahavad, et korter oleks kiiremini müüdud või tahavad puhastada energiat selles majas või korteris, kuhu nad kolivad. Et selliseid asju. See võib olla ka täiesti see, et sa, keda ma nägin, kes oli hästi kihvt ka, et ta tegi siis energiaseansi kliendiga, puhastas ta aurat, puhastas ta energiakeskusi ja siis maalis, ta oli kunstnik, maalis temast siis imeilusa portreet, aura sinna ümber ja pani energia sinna sisse. Nii et kui inimene pani selle endale seinale, siis ta kogu aeg tervenes. Ja näiteks mina olen samamoodi, või kes on nagu käsitöö tegijad, et mina käsitööd ise ei tee, aga ma olen ise ka siin hiljuti sain kingiks siis just sellise maavillase, sellise suure pleedi ja ma panin energia sinna sisse ja tegin sellest tervendava teki omale. Kui ma tunnen, et ma olen väsinud või ma olen halb või mu pereliikmed ka, et keegi hakkab haigestuma, siis ma saan selle tervendava teki panna talle peale. Miks mitte, kui sul meeldib käsitöö, miks sa ei võiks teha näiteks salle ja panna oma energia sinna sisse, tervendavat energiat sinna sisse, näiteks, et kellel on kurk haiget, kasuta seda salli. Et siin on nagu energiatööks võimalusi meeletult palju, sa saad kõike siduda. Sa saad näiteks... No see on nagu tavalisem, eks ole, et mingis kollektiivis, kus sul on, sa saad energiatööd pakkuda, et oleks kergem esineda kusagil koosolekul või mingisugusel kuulitusi teha, et seda hirmu maha võtta inimestel. Või siis näiteks, et sööki, teed süüa, armastad süüa teha, just teedki energiatööd inimestega, et toitu energeetiliselt puhastada. Ja mis ma eriti tahtsin esile tuua, ma lubasin ühele kliendile siin, keda ma kohtasin, oli siis proua, kes oli kassi ekspert ja kes siis ütleb, et midagi ma ei tea, mis mulle meeldib, just et siin on paar inimest, kellele just meeldivad kassid, ma tean hirmsasti. Siis tema on siis cats whisperer, ehk siis kassi sosistaja, kassi lausuja, kuidas me eesti keeles ütleme. Ja tema töötab naistega, kes on spirituaalsed kassi sõbrad. Ja ta näitab siis nendele inimestele, et kassid aitavad tuua nendes välja parima poole endast. Ehk siis saada parimaks endaks. Ja kuna kassid on siis jumalikud olendid, kes tulevad meie juurde tavaliselt erilise eesmärgiga ja aitavad meil leida seda hingemissiooni, siis tema nüüd teebki naistele sellist programmi, et see kass... siis aitab läbi selle kassidega töö ja innustab siis käima seda eluteed armastuse rõõmu ja kergusega, et see kass saab siis sind aidata. Nii et ta ühendab siis nagu kliendi sügavamalt just nende kassidega ja see kass aitab siis sellel inimesel välja tuua ise enda ja oma elu eesmärgi. Ja täiesti äge, tal on metsikud kliente, tal on minu arvast kas mingi, ma ei tea, kas 10 000 inimest grupis ja ta teeb suurt tööd ja et see on nagu tõeliselt vahva. Nii et
see ei ole niimoodi , et see energiatöö peab käima niimoodi ainult , et nii , kuidas mina seda teile teen . nii et akadeemias sa igalühel oled ka oodatud , ükskõik mida sa siis teed või mida sa teha tahad . nii . Nii , Kaidi aga küsib veel , fookus on positiivsel shiftimisel , seda sel hetkel , kui lasen lahti , mitte ainult protsessi lõpus . Siis kui sa lased lahti , siis ükskõik , mis tunne sul üles tuleb , siis sa peaksid tunnetama , et see tunne läheb kohe ära , sest ta on pandud sinna protsessi sisse niimoodi , et ta läheb kohe ära . et praktiliselt niisugune tunne , nagu sa teda ei tunnegi . Ja see positiivse tunde tundmine tuleb sulle siis sisse suure hooga protsessi lõpus ja kui ta ei tule suure hooga , siis sa peaksid jõudma rahulikku tundesse , et sul on rahutunne . nii et ma loodan , et see vastas su küsimusele , Kaidi , sa võid veel küsida . just , nii et mõelge , kui ägedaid asju inimesed teevad ja kui ägedaid asju on võimalik teha . nii et kui keegi ütleb , et ma ei tea , mulle ei meeldi mitte midagi teha , siis sa ajad lihtsalt udu . nii et on ka oodatud siis kõik sinna akadeemiasse , kes soovivad näiteks õppida aitama loomi , õppida meie planeeti aitama energeetiliselt just . või kui sa soovid täitsa karjääris muutust teha või paralleelselt , siis mina siis samamoodi tegin ju päris pikalt ikkagi tööpäeva õhtutel pärast tööpäeva lõppu võtsin kliente vastu , kuna ma nii tahtsin . ma nii tahtsin tõesti . ja kõike muud õpetan sulle ka , sest kui see on su hingekutse , siis see on midagi sulle , sest minul oli niimoodi ka , et kui ma tegin esimest Facebooki laivi , siis ma mõtlesin , ma lihtsalt minestan ära , ma nagu niimoodi kartsin , mõtlesin , ma annan otsad ja see ei olnud ju sugugi , see oli siin 2018 . jah , siin juurde aeg 2 aastat tagasi sulje , aga nüüd on see nagu täiesti tavaline tegevus mu jaoks , et ma tihtipeale ootan , et tuleks juba see aeg kätte , et kui mul on selle programmide vahel mingisugune aeg , et tulla siis teiega rääkima , sest ma tahaks teid nii väga aidata . nii , nii et ja akadeemia on ka siis sulle , kui sa tahad lihtsalt omandada näiteks uue oskuse ja tuua selle kaudu enda ellu lõputuid võimalusi kasvamiseks ja arenemiseks . see ei tähenda seda , et sa ei või mingeid teisi asju teha , sa võid absoluutselt teisi meetodeid ka kasutada , aga kui sa tahad uut oskust saada . ja loomulikult neile siis , kes tahavad teha energiatööd ja tunnustada seda valgust , mis on sinu sees olemas , ehk siis enda kaudu aidata planeeti ja aidata ennast ja aidata teisi inimesi , kui see on sinu see kutsumus või see tunne . ja tegelikult te kõik , kes te mind kuulate , teil on mingil määral see kutsumus , sest ja energiatööd , et te tahate teha , sest te olete siin , muidu te siin ei oleks . nii nagu mina olin täiesti ennast lukku pannud , siis mina ei teadnud üldse midagi , et on sellised inimesedki üleüldse , kes sellist juttu ajavad või energiast üldse midagi räägivadki . mul ei sattunud isegi see ette , ma olin ennast niimoodi lukku pannud , et see asi on ka võimalik , et sul on võimalik ennast nii lukku keerata . nii . ja siin on ka see pool , et kes siis tahavad ühendada spirituaalsuse ja igapäevaelu ja te kõik , kes siin olete , ilmselt saate aru , et spirituaalne pool sinus on olemas , sinu intuitiivsus on väga oluline , sinu energia on oluline , et ainult niisama rammimisega ei saa . Marika küsib , õppimine toimub , toimub niimoodi , et 8 nädalat me alustame jaanuari alguses . on siis korra nädalas live moodulid , õppimised minuga ja see kinnises Facebooki grupis ja iga kuu siis edasi me tegeleme teatud paneeliga , see on iseseisev õppimine ja siis sealt paneelist see neid kokkuvõtteid ja kõik , mis sa seal vahepeal teed , siis selle vahel on siis iga kuu on live . ja igapäevaselt ma loomulikult vastan ka kõikidele küsimustele ja siis me vahepeal kohtume ka live'is , kui kõik tingimused lubavad , harjutame omavahel või ka kliendiga . ja aasta lõpus teeme siis eksami ja anname hästi palju siis ka materjale , mida sul on õigus kasutada oma tööks , aga sinna akadeemiasse ma võtan ainult need inimesed , kes on läbinud teatud programmid minuga või ma näen , et need inimesed on selleks valmis . ma ei taha võtta kedagi , kes nüüd mõtleb , et ah , ma nüüd tulen ja vaatan ja pärast võib-olla ma näen , et sa ei ole selleks valmis .
sest ma tahan siia võtta tõesti oma hingekliendid. Hingeklient on siis see, kes, keda ma näen, et ma suudan parimal moel toetada. Ja need programmid, mis peaks olema läbitud, on siis paneel Vundament, programm Oma energia juhtimine, programm Keha sõnumid ja kursus Tõstama vibratsiooni. Ja ma lisasin ka sinna sisse, tähendab suhtlemine nähtamatu maailmaga. Kui sa ei ole neid programme läbinud ja tahad tulla, siis sa võid paralleelselt ka neid läbida, kui ma näen, et sa oled selleks võimeline ja tahad seda teha. Sest et ma tõesti tahan, et sa oled valmis endasse panustama, mitte mingil moel endas pettuma või et sa ei ole absoluutselt veel valmis seda sammu oma elus tegema. Võib-olla sa oled valmis järgmine aasta, ehk siis tead, et sa tahad näiteks järgmine, tähendab, ma mõtlen üle järgmine aasta, et tahad järgmine aasta teha need programmid ilusti läbi ja mõelda, et võt, ma tahaks nüüd FFT, Free Falling Technique, tehnikat teha. Ja Free Falling Technique, tehnika on siis ka kaubamärgina ka täiesti registreeritud ja on siis ainulaadne, ei ole kellegi pealt võetud, ei ole kellegi oma, ei ole ka sarnane, aga pane tähele alati, et siis paljud energiatöötegijad teevad sarnased asju, miks? Sest algupärane info tuleb meil ühest kohast. Ja mul on olnud nii naljakaid juhtumisi, kus ma võtan mingisuguse maailmakuulsa coachi mingisuguse programmi ja kuulama seda ja mõtlen, issand, ta räägib seda või annab mingi ülesande, mis on mul vihikusse juba tulnud info kõrgemalt poolt. Nii et mul on see info juba olemas enne, kui ma olen seda üldse kellekilt kuulnud. Nii et ja üldiselt enamus valgustöötajad, nende eesmärk ongi see, et toota rohkem valgustöötajad, ehk oma sõnumit kaugemale suuremalt välja jagada. Ja seda mina siis tahan ka teha siis läbi selle, et ma teen selle akadeemia. Nii et kui sul on see huvi ja sa oled minuga juba tööd teinud ja sulle tundub, et see võiks sulle huvi pakkuda ja sa saad aru, et mina ei ole see, kes siin terveks teeb, ehk edasi, tähendab, ma panen sulle kipsi sulle igal juhul, aga just see, et pärast see taastusravi, ehk see ise õppimine on sinu töö, sinu ülesanne ja oled valmis endasse panustama, siis loomulikult kirjuta mulle, siis ma annan sulle info selle kohta, mida teha. Ja Mariko, jah, et need on siis ka onlainis, et laivis me teeme suvel, ma arvan, maikuus, ma arvan, üks reaalne laiv, kui meil on võimalik ja siis eksam ka ma tahaksin laivis teha. Või kui on soovi muidugi gruppil, siin osad on juba registreerunud, kuna selle üle mega hea meel, et siis me võime niisama ka vahepeal loomulikult kokku saada ja et on kergem võib-olla siis teha need protsesse ja harjutada seda. Nii et igal juhul, kui sa soovid tulla õppima, sa oled väga oodatud. Ja kes tahavad ise proovida siis FFT tehnikat, siis on see iseseisvaks tööks tööriist täiesti olemas kodulehel. Ja ma panen siia kommentaaridesse praegu ka siis selle akadeemia linki, et kui sul pakub suvi, siis sa võid vaadata seda linki ja mis seal all on kirjas kõik ja kirjutada mulle, et me saame arutada. Võime ka teha kõne ja rääkida sellel teemal, kui sina võiksid olla see, kes tuleb minuga õppima seda.